ag subsibility kang runaan adamag. Nagkaykaysada iti Cordilleran iti Italy iti panangibida iti may pampanakkel at tawid a kultura iti 6 Grand Canal in Milan. As sinuportara nagiti igurot ang nakabase iti na duma-duma a pagilyan. Daytoy ti detalye. Si bibiyag ti kultura ti Cordillera iti Italy. Pamanagnet iti 6 Grand Canal in Milan nga arig na a homecoming dagiti Cordilleran iti Italia kanda dumaapaset ti Europa karaman iti Canada. Inodian is the turn or reverse to confuse. Tunggal presentasyon, marikna ti kay papanan ti tema iti okasyon nga Uniting Cordillerans for Cultural Heritage. Daytoy a presentasyon ket nagserbi kas rangtay iti nagbedengan iti nasakit a napanlabas ken resilient a masakbayan apan nagbigbig pay kadagiti kapututan da ababan iti ugayam ket kinidlaw da iti tulong da tapno agasan da dagiti sugat iti napalabas. Agmay maysa a boses da kas igurot imparang dapay baban iti kansyon. Maragsakan met ni Arthur Lawangan, ti Presidente ti Cordillera Migrant Workers Association Como Milan, iti nabara pa ng suporta dagiti kakailyan iti aktibidad nga in-host ti grupo na. With the cooperation of our members and the other organizations in Italy, it inspired us to push through or make it happen. Dumanon iti nasrukdwagasot a kailyan ti pimaset iti Grand Canal. We witnessed the participants happy, like feeling at home, dancing the cultural dances in the Cordillera. Para iti special a bisita ani Beverly Puuten, nariknada ti kay papanan ti selebrasyon kas iti tunggal uni ti gangsa, tunggal addang iti sala. Kan tunggal boses iti panagkansyon ti Cordilleran hymn. Kinapatag ti aktibidad na yunay-unay pay. Being with fellow Igorots or Cordilleran all over Europe or even the world, it brings a feeling of home. So Kanyao is really a celebration of who we are. So we are united, we are proud of our rich culture. Maguna ang naragsakan nakalalagip na kapadasan ti balon ti tunggal maysa at di maray iti grand celebration of Igorot Heritage. It was a success. It was a great event. It was amazing. It was a colorful one. We had a lot of guests from the different parts of Italy, representing different provinces. We had guests from European countries like Switzerland. Laglagi pun tayo nga wandrasat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo, ket Pinoy.